ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العلي العظيم. Nyang lôn hormati Abu Musi Masjid, Abi Walid, gurée-gurée banmandum jamaah sembahyang suboh rahimakumullah. Nyang pertama sekali lôn lakée meu'ah, lôn hana that phit lagée biasa. Tetapi karena ka meukumat janji, lôn meudoa bak Allah beu ék lôn jak dan beu ék lôn sampaikan ala kadar. Jadi pat-pat na kekurangan harap diperbanyak maklum karena kondisi hana that phit lagée biasa. Kajian tanyoe beungoh uroe nyang bahagia nyoe, Suratul Kahfi ayat terakhir. Nah, saboh kalimat nyang na dalam ayat terakhir daripada surat Kahfi nyang sering-sering tadeungoe geubaca-baca lé Teungku Imum, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shalihah." Maka barang siapa, kana yang adalah ia seseorang, yarju, berharap, berkeinginan, soe mantong nyang na peureulée, berangan-angan, meucita-cita liqa'a rabbih, beumeurumpok singoh ngon Allah. Falya'mal amalan shalihah, maka hendaklah ureuëng nyan bunoe geumeuamai ngon amai nyang salihah. Wala, dan sekali-kali bék, yusyrik, mempersekutukan ia, bi'ibadati rabbih, dalam beribadat kepada Allah Tuhannya, ahada, apapun saja. Jadi, dalam Tafsir Munir Wahbah Mustafa Az-Zuhaili dalam juzuk nyang ke-8, halaman 371 hingga halaman berikutnya, menjelaskan bahawa nuzulul ayat, sebab pakon treun ayat nyoe. Karena neupeugah lé Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam Al-Itqan fi Ulumil Quran, juz yang kedua, bahwa ayat Al-Quran nyoe treun na dua macam. Na nyang treun sigohlom treun na saboh boh peristiwa tertentu nyang geupeunama sababun nuzul, sebab pakon treun ayat. Dilatar belakangi ngon peristiwa nyoe keuh eunteuk treun ayat, baik na pertanyaan sigohlomnya atau na permasalahan sigohlomnya, sehingga untuk menjawab permasalahan tersebut, untuk menjelaskan permasalahan tersebut, neupeutreun teuk ayat. Na cit ayat nyang neupeutreun lé Allah Taala tanpa dilatar belakangi oleh sebab. Cit treun tanpa dilatar belakangi oleh sebab. Óh takalon lam kitab-kitab tafsir para ulama, surat Kahfi ayat 13, "Faman kana yarju liqa'a rabbih," mulai dari "Qul innama ana basyarum mitslukum" sampai habéh, sampai "Faman kana yarju liqa'a rabbih" tanyoe. Nyoe di dalam Tafsir Munir juzuk nyang ke-8 geupeugah na sebab nyang meulatar beulakangi pakon ayat nyoe treun. Akhraja Ibnu Abi Hatim, diriwayatkan lé Ibnu Abi Hatim wa Ibnu Abi Dunya, dan juga lé Ibnu Abi Dunya, fi Kitabil Ikhlas, dalam kitab penjelasan masalah bab ikhlas, Geutueng khabar an Tawus. Qala, berkata Ibnu Abi Hatim bunoe, qala rajulun, bak saboh keudika trok lah sidroe-droe ureuëng agam. Biasanya meunyoe lam kitab-kitab tafsir hadis, meunyoe umpama soe tukang teumanyong nyan meusoe-soe nan, nyan biasa geuseubut. Tetapi apabila geupeugah qala rajulun, berkata sidroe ureuëng agam, atau qala imra'atun, qalat imra'atun, geukheun lé sidroe ureuëng inong, biasanya oleh pensyarih, tukang tafsir hadis geukheun, "Lam aqifa ismah." Saya tidak tahu siapa namanya. Artinya lôn hana lôn teumé saboh riwayat nyang valid, soe nan gobnyan. Biasa nyoe ka meunan lagée nyan. Tetapi apabila memang geututoe soe nan, biasa lé ulama ahli hadis cit geupeugah soe nan tukang tanyong nyan. Qala rajulun, geukheun lé sidroe-droe ureuëng agam nyang menjadi bagian daripada sahabat Rasulullah, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inni akhafu uridu wajh Allah." Lôn, lôn meuibadat, nyang lôn heundaki lé lôn adalah zat Allah. Kapan-kapan lôn, lôn ibadat, ya Rasulullah, nyang lôn inginkan adalah zat Allah, wajah Allah, wajah Allah. Jadi, Imam Bukhari dalam Sahih Bukhari, watée geutafsir ayat Allah Taala, "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram," dan kekailah wajah Tuhan engkau yang memiliki jalal dan ikram, nyan "Wa yabqa wajhu rabbik," ai zatullah. Artinya makna wajah zat. Kon makna wajah inan saboh jarihah, saboh anggota zat bagi Allah. Karena hana layak atau mustahil diateueh Allah Taala, oleh bahwa Allah Taala memiliki salah saboh anggota zat yang bernama dengan wajah. Lagée wajah-wajah geutanyoe. Tetapi apabila na keulompok ataupun firqah atau golongan nyang berkeyakinan bahwa diiktikeuet lé awaknyan, peue jiiktikeuet, bahwa Allah memiliki wajah, tetapi wajah Allah kon lagée wajah makhluk. Allah na wajah, tetapi wajah Allah kon lagée wajah makhluk. Nyan keulompok nyan di ateueh peundapat kuat bid'ah, tetapi han rhot lom keu kafé. Keu bid'ah ka bid'ah. Keu salah ka salah lam iktikeuet Asy'ariyah, lam iktikeuet Ahli Sunnah wal Jamaah, iktikeuet meunan ka salah ilée. Tetapi peu kheueh salah nyan rhot keu kafé, itu tidak. Para ulama golongan Ahli Sunnah wal Jamaah, watée geusangkapi atra nyang model meunoe, ayat-ayat nyang model meunoe, geutempuh dua boh metode. Nyang pertama geupeunama dengan tafwid. Jadi, seperti Imam Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali nyan geupakée metode nyan watée meurumpok ngon ayat-ayat model meunoe, wajah, jaroe, beutéh, mata. Nyoe geutempuh metode lumboi sa, geubeunama dengan tafwid. Arti tafwid, geuiktikeuet Allah Maha Suci daripada sama ngon makhluk. Geuyakin Allah na geukheun meunan lam Quran, tetapi kiban meukeusud daripada kalam Allah nyang geupeugah muka, itu geuseurahkan maknanya kepada Allah. Nyan geukheun tafwid. Kiban muphom? Wallahu a'lam geukheun. Maka sering tateumé-teumé untuk di dalam kitab tafsir, lagée contoh, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa", Allah bersemayam di atas arsy. Meunyoe para ulama kurun generasi sigohlom 300 Hijrah nyan, watée geutafsir ayat nyan geukheun eunteuk, "Istawa yaliqu bi jalalih", bersemayam nyang cocok keu Allah, nyang patôt ngon Maha Suci Allah, kon lagée makhluk. Kiban makna? Wallahu a'lam. Tetapi meunyoe generasi berikutnya nyang ikeue 300, watée meurumpok ngon ayat bunoe, nyan geutafsir. yaitu dengan jalan geuinsiraf, geupeupaleng lafaz nyan dari makna zahir kepada lawazim, kepada makna laén yang lazim daripada lafaz nyan dengan mengikuti kaedah bahasa. Seperti geukheun, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Ai, Allah bersemayam di ateueh arsy. Artinya, Allah Subhanahu wa Taala mengatur arsy, menguasai arsy, memiliki arsy dan macam sebagainya. Kon istaqarra, kon Allah menetap di atas arsy. Baik. Beudôh sahabat bunoe geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn ibadat nyang lôn peureulée nyoe wajah Allah. Wa uhibbu ayyura mautani, dan ilôn peureulée ngon ibadat lôn nyoe beumeupat pat teumpat lôn singoh lam syeuruga." Jadi, di ureuëng ibadat nyoe, gobnyan di samping gobnyan peureulée keupada zat Allah Taala, gobnyan juga peureulée dari ibadat nyang lôn peubuet nyoe, posisi lôn singoh nyoe lam syeuruga pat. Yura mautani. Lôn ingin lôn nak kalon pat teumpat posisi lôn singoh di akhirat. Falam yarudda alaihi syai'a, óh watée meunan jitanyong bak Nabi, Nabi hana geujaweueb sapeue. Hatta nuzilat hadzihil ayah, sehingga baru Nabi geujaweueb, geubri jawaban keu ureuëng tanyong, treun lah ilée ayat terakhir daripada surat Al-Kahfi nyoe yang berbunyi, "Faman kana yarju liqa'a rabbih," soe ureuëng nyang memang peureulée meurumpok ngon Allah Taala, "falya'mal amalan shaliha," hendaklah meuamai ngon amal nyang saleh, peue nyan salat, peue puasa, peue haji, apapun, dengan syarat, "wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada," tetapi bék na tujuan lam ibadat nyan sesuatu yang lain selain daripada mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala atau ingin mencari pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, di antara sebab treun ayat nyan, nyang lagée nyan. Dan na padum-padum boh penjelasan tentang sebab-sebab yang lain. Tanukil saboh dah. Jika demikian adanya, maka dengan kata lain, ayat nyoe berbicara that-that tema jih tentang keikhlasan dalam melakukan sebuah amal ibadat. Jadi, tema yang paling tematik daripada konteks ayat nyoe, yang paling mendasar yang keuneuk peugah lé Allah dari ayat terakhir daripada surah Al-Kahfi, soe mantong yang ingin meurumpok ngon ridha Allah. Jadi, na kata-kata liqa, liqa rabbih. Jadi, liqa rabbih, meurumpok ngon Allah nyoe makna jih meurumpok ngon keuridhaan Allah. Jadi, kon meurumpok, jadi lafaz kata liqa nyoe, makanya di ureuëng Arab biasa watée ka abéh geupeugah haba, geukheun sampai jumpa, sampai berjumpa kembali, nyoe geukheun ilal laqa. Ilal laqa geukheun. Ilal laqa, sampai jumpa. Nah, sebetulnya lafaz kata liqa, bertemu, atau tilqa, nyan artinya bertentangan, artinya meukeue-keue. Jadi, singoh di akhirat beuneuteupeu bahwa dalam iktikad ahli sunnah wal jamaah, hana bak Allah Taala sesuatu yang bernama keue. Sebagaimana hana bak Allah Taala sesuatu yang bernama binéh. Karena keue, likot, binéh, sampéng, ateueh ngon yup nyoe sifeuet jirim, sifeuet benda. Hana layak, hana patut bagi Allah. Karena ka lheueh na ayat laén, "Laisa kamitslihi syai'." Hana saban Allah Taala ngon sesuatu. Jadi, segala macam persamaan Allah Taala ngon makhluk itu ternafi, hana. Peu kheueh sama zat, hana sama. Peu kheueh sama sifeuet juga tidak sama. Teuma na seubut, yaitu nama, seperti na Allah ngon na geutanyoe nyan, hana sama, teuma nyan sama-sama na. Nyan sama bak lafaz, sama bak seubut sagai. Tapi hakikat na itu hana sama. Sehingga hana peureulée tapeunafi. Karena hana sama, nyang sama bak lafaz. Karena nyang geumaksud dengan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, meubeda Allah Taala ngon makhluk, beubeda sifeuet, beubeda zat, beubeda buet, kon beda bak lafaz. Sehingga, meunyoe meunan nyang geumaksud dalam kajian tauhid ahli sunnah wal jamaah, hana peureulée tapeunafi lafaz. Contoh takheun, na geutanyoe ngon na Allah. Oh, hanjeuet kheun Allah Taala na pakon, kareuna geutanyoe pih na, takot-takot sama ngon Allah. Kiban cit. Takheun lom nyoe Allah na iéleumé, ipat ureuëng na iéleumé, han sama teuma. Kareuna ka sama kata-kata na iéleumé bak Allah ngon na iéleumé bak ureuëng. Alim takheun keu ureuëng nyang na iéleumé. Takheun keu Allah, Al-Alim, zat nyang na iéleumé. Han sama teuma, han. Sehingga apabila eunteuk lé geutanyoe trok bak tingkat lafaz-lafaz tapeunafi, ya teuh gara-gara bék sama Allah ngon makhluk, sehingga walau geupeugah lé Allah Taala na ayat, na hadis lam hadis Nabi nyang menyebut Allah Taala umpama nyang na iéleumé, tatakot-takot ngon sama ngon ureuëng nyang na iéleumé, sehingga tapeunafi. Hingga akhirnya tanyoe tapeugah, Allah hanjeuet tapeugah na iéleumé. Pakon? Takot sama ngon makhluk juga na iéleumé. Soe nyang peunafi lafaz nyang waréd na lam ayat dan waréd na lam hadis, karena alasan geutakot sama Allah deungon makhluk, karena bak makhluk juga na kata-kata na iéleumé, na teuga, na udeb, soe nyang peunafi lafaz-lafaz nyang waréd nyan geupeunama deungon keulompok Mu'attilah, nyan keulompok teusat cit. Kiban cit lafaz nyang ka waréd lam Al-Quran. Kiban geukheun, "Innallaha sami'un alim." Allah deuh deungoe. Allah na iéleumé. Allah teuga. Allah udeb. Nyan wajéb yakin, wajéb iman, akui keu na. Nyang bék sama tafsir jih sagai. Meunyoe udeb tanyoe ngon kareuna na nyawöng dan kareuna na Allah tukang peuudeb, udeb Allah hana tukang peuudeb kareuna Allah cit ka udeb, dan udeb Allah kon kareuna nyawöng. Ék nan beda ka jeuet, hana payah nafi lafaz-lafaz. Jadi, bék bak poh 11 jih eunteuk roh peunafi lafaz, teusat cit. Ya takot sama makna, sama lagée mujassimah. Hingga akhirnya peunafi lafaz-lafaz, ka sama ngon Mu'attilah. Nyoe berarti harus tateupeue keupeue mangat teupeulihara akidah, bék salah dalam memahami. Baik. Maka inti nyang cukup penting nyang keuneuk peugah daripada firman Allah Taala nyoe, yaitu geutuntut sangat watée taamal-amal ibadat, harus di dalamnya na keikhlasan. Sehingga apabila saboh boh amal ibadat tapeubuet bukon beurangkat daripada keikhlasan, eunteuk amal ibadat geutanyoe nyoe tan leubeh laksana bangke. Jadi, binatang umpama taboh contoh. Nyan na yum, na harga kareuna na nyawöng. Kapan-kapan teusut nyawöng geukheun bangke, jaifah. Apabila ka jeuet keu bangke, hana lé nilai dan hana lé makna. Meunan cit amaliat nyang tanyoe peubuet, apapun itu kegiatan nyang tanyoe peubuet, salat, apapun itu namanya, nyoe harus didorong keinginan ingin peubuet ibadat nyan beuseumata-mata kareuna Allah Subhanahu wa Taala. Maka keikhlasan nyoe teuh meutingkat-tingkat, na lhée boh tingkatan keikhlasan. Jadi secara tafsili, secara terperinci jih, tingkatan keikhlasan nyoe na lhée boh. Maka lé Ibnu Athaillah, Ibnu Athaillah Al-Iskandari dalam syarah kitab Hikam, juz nyang ke-1, halaman 11, Ibnu Imad As-Sahrawandi, watée geutafsir perkataan Ibnu Athaillah, peue geukheun, "Al-a'malu suratun qaimatun wa arwahuha wujudu sirril al-ikhlasi fiha." Amalan-amalan nyang tanyoe peubuet, peue nyan seumayang, peue nyan puasa, peue nyan meuratéb, peue iktikaf, apapun itu, ateueh nan amalan. Mandum-mandum amalan nyang tanyoe peubuet itu laksana patong. Itu lagée patong. Qaimah, lagée patong nyang teuglong, hana ubit-ubit, lagée patong nyang maté. Wa arwahuha, nyawöng nya patong. Ha? Nyawöng nya. Ha. Lagée laksana gamba nyang hana udeb, teudong gamba. Barô hi udeb gamba atawa patong tersebut atau surah tersebut, wujudu sirril ikhlas. Beuna sir, beuna rahasia keikhlasan fiha, dalamnya ibadat tersebut. Sehingga apapun ibadat nyang tapeulaku, meunyoe kon beurangkat karena ikhlas, kheun Allah Taala lam ayat, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Kamoe hana kamoe peurintah saboh amal ibadat, melainkan tujuan jih ayah, yaitu nyang kamoe nilai adalah nyang na ikhlas di dalamnya. Maka penjelasannya neupeugah bahwa al-ikhlasu ataupun ikhlasu kulli abdin fi a'malihi, keikhlasan sidroe-droe hamba dalam saboh-boh buet. Ala hasabi rutbatihi wa maqami, nyoe sesuai dengan martabat ngon makam teuh maséng-maséng. Ikhlas Nabi Rasul, ngon ikhlas para wali-wali Allah, ikhlas para ulama, ikhlas ureuëng-ureuëng ubeut bak nyan lagée-lagée tanyoe. Nyoe walau nan jih sama, mutu, derajat, kualitas ikhlas beda-beda. Jadi walaupun nan jih ikhlas. Jadi ikhlas Nabi Rasul, keikhlasan para wali Allah, para ulama, keikhlasan ureuëng-ureuëng lagée geutanyoe nyang hana rutaho. Nyoe keikhlasan jih ala hasabi rutbatihi, sekira-kira martabat teuh maséng-maséng, wa maqamihi, dan sekira-kira makam teuh. Maka ureuëng nyang berasal dari golongan abrar. Jadi na padum-padum boh makam, na geukheun abrar, na geukheun muqarrabin. Jadi macam-macam derajat manusia. Makanya na lafaz-lafaz contoh meunoe kan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Kemudian, "Rabbana ighfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar." Nah, kata-kata, "Wa tawaffana ma'al abrar." Neupeumaté kamoe ma'al abrar, beurôh sajan golongan ureuëng abrar. Nah, apabila fa amma man kana minhum minal abrar. Ureuëng-ureuëng nyang gobnyan nyoe roh dalam golongan abrar. Famuntahi darajatu ikhlasih, maka seuhabéh-habéh manyang deurajat ikhlas gobnyan, an takuna a'maluhu salimah minar riya' al-jali. Seulamat gleh ibadat gobnyan, hana meujampu lam até gobnyan watée ibadat riya, nyang jali, nyang teurang, nyang jeulaih. Wal khafi, dan hana pula riya nyang halus. Jadi riya nyoe na riya jali, na riya nyang teurang, na riya nyang khafi, riya nyang halus. Terkadang riya nyoe hana meucéh lam seumayang teujadi, luwa seumayang item. Nyoe biasa riya nyang khafi, riya halus luwa seumayang teujadi. Contoh jih lagée nyoe. Sidroe ureuëng, katakanlah ureuëng nyang bermartabat lah, artinya sidroe ureuëng nyang na nilai lah bak até manusia. Umpama sidroe gurée lah, saboh contoh. Geujak meuubat. Keubeutulan nyang membuka praktek obat-obatan nyan murid geuh atau ureuëng nyang ituri gobnyan, nyang meunurot gobnyan ureuëng nyan geuanggab gobnyan istimewa. Ka jeuet keu saboh tradisi bak teumpat meuubat nyan, antri, soe nyang awai trok, ureuëng nyan awai, ureuëng nyang dudoe ka keu dudoe, soe nyang soe, soe keudeh. Umpama meunan. Beudôh gobnyan geujak. Gobnyan watée geujak na dorongan lam até geuh trok keudeh, meunyoe jeuet, lôn bri pih istimewa, bék sama lôn ngon gob. Karena geuyakin, gobnyan nyoe lam até sipo keudeh memiliki teumpat nyang laén, han mungken lôn ipeuduek sapat duek bak até jih antara lôn ngon ureuëng laén. Sehingga trok keunan gobnyan meunyoe jeuet bék antri, beuna nilai leubeh, beuna istimewa gobnyan. Karena pakon? Karena meurasa gobnyan bunoe na saboh teumpat lam até daripada makhluk nyan bunoe. Nyoe riya khafi, halus. Teuh hana teupeu. Sering teujadi. Ya, meunan abak kon lam seumayang tapike. Tapike hana mupu. Nyan riya khafi, geutanyoe nyang taprioritaskan bak watée nyan adalah nan geutanyoe atau pat duek tanyoe lam até jih. Teumasuk riya halus teuh. Tasom brok bak gob. Tapeuleumah nyang gét-gét, keupeue? Lôn umpama lôn yakin lôn nyoe lam até droeneuh ka neupeuduek bak saboh teumpat nyang manyang, bak teumpat duek mulia. Lôn takot meunyoe deuh brok lôn neupinah teumpat lôn bak até droe, sehingga payah peuleumah nyang gét-gét, nyang brok teutap som. Lôn takot posisi nyan neupinah. Nyoe riya khafi. Nyan peuruntoh amalan di nyan ya. Kon lam seumayang luwa bak buet uroe-uroe, halus. Watée geupeugah, "Alladzina hum yura'un," yaitu mereka-mereka yang riya. Nyan teumasuk. Teuma kon cukôp hék teupeulihara nyan. Ya, meunan. Sehingga tanyoe hana peureulée seutèl. Peugah haba hana peureulée seutèl, sikap hana peureulée seutèl. Uma nyoe kujak simpang Ulim. Lôn geuring dap seumeubeuet inan, nyoe seupah geuteupeue lé ureuëng nyoe meunoe lôn. Nyoe seupah geuh hana topi. Atau macam sebagainya. Nyoe takot rhot posisi lôn lam até ureuëng nyan. Beudôh tanyoe seutèl sikap peuleumah keu ureuëng nyan. Mangat bèk rhot tanyoe lam até ureueng nyan, nyoe ria halôh, keupeue that nyan. Jih biasa mantong. Malah nyang geutakot-takot lé para ulama-ulama terdahulu, gobnyan yo geudisanjong. Gobnyan leubeh layak ipeugah hana gèt daripada gèt. Jadi, terkadang ka ipujoe gobnyan, ukuran ureueng ipujoe gobnyan ka tuwoe keu Tuhan. Padahai, alhamdulillah, segala sanjungan, kebagusan, kebaikan mandum milék Allah, yang layak hanya untuk Allah. Tetapi terkadang di ureueng watèe ipujoe kebagusan nyang ikhtiariah bak ureueng, sampai-sampai karap keu Tuhan hana teuingat lé sang-sang siatra ureueng nyan. Watèe geuteupeue lé ureueng-ureueng nyang toe ngon Allah Taala bahwa i makhluk ka ipujoe gobnyan karap tuwoe keu Allah, nyoe geugisa keumbali. Geuwoe keumbali kiban cara beuhina gobnyan. Maka sikap-sikap ureueng-ureueng nyang arif billah nyoe kok ngeri-ngeri, cukôp hayeue-hayeue. Contoh Syekh Ramadan Buti Asy-Syahid rahimahullah. Dari Syria. Gobnyan geutham ureueng meunyoe trok gobnyan lam meuseujid ibeudôh. Oh, ma tanyoe ka taduek ramé-ramé. Geutamong Syekh Ramadan Buti sidroe ureueng rayeuk. Nyan tabeudôh tapeumulia gobnyan. Gobnyan han geubi bèk geupeugah. Nyoe lam meuseujid bèk, meunyoe bak balèe hana peue geupeugah. Meuteumé lam dayah atau lam madrasah atau apa-apa barang apa nyan hak droe na. Tapi meunyoe lam meuseujid bèk, pakon? Karena duek dong nyang layak lam meuseujid tok keu Allah. Nyang ban reundah dan tawadhu. Itu nyoe nyang nampak hana ibeudôh, itu geutanyoe. Tinggai hana yum lôn beu. Itu nyoe nyan peureulèe. Nah, ureueng-ureueng terdahulu, ureueng-ureueng nyang toe ngon Allah Subhanahu Wa Taala, watèe geuteubiet u pajak, ideungoe, geudeungoe ipeugah-peugah, ibisik-bisikkan lé gob. Gobnyan keuramat, ureueng gohlom meudoa ka trok, nyoe takheun gobnyan ridong babah macam sebagainya. Hingga ureueng watèe geudeungoe nyoe karap tuwoe keupada Allah Taala. Nyan geuwoe balek. Geuwoe balek, umpama geucok makanan, geupajoh sira geujak-jak. Geupajoh sira geujak. Akhirnya ikheun lé ureueng, "Oh, malem ureueng nyan, makanan mantong sira geujak geupajoh hana adab." Nyan baru cocok keu lôn. Nyan keuhinaan ka cocok keu lôn. Meunyoe kibriya, meunyoe keubeusaran, keuagongan, hampah keu lôn, pakaian Allah ka lheueh reupah ilôn. Tapi meunyoe keuhinaan, nyan baru pakaian droe. Karena gobnyan geuteupeue. Geuteupeue nyang bahwa, "Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin." Geuteupeue droe memang geupeugah lé Allah dari saripati ié nyang cukôp hina. Sehingga hana layak sagai-sagai gobnyan meurasa droe geumayang. Sehingga manakala gobnyan dihujat dan dicela, hana meutipèk atra nyan di gobnyan. Hana meutipèk lam até geuh, sehingga hana peue-peue bah geuh. Tapi nyang na susah meunyoe ipujoe. Nyang gara-gara pujoe nyan karap tuwoe keu Allah nyang peumilék silap, nyan baru geutakot. Nyan meunyoe teumpat ék meunan geutanyoe lam udeb tu cukôp nyaman. Ho nyang tajak hana peungaroh sapeue. Tapi terkadang lé geutanyoe nyang menjadi masalah, peue nyang ipeugah lé gob keu geutanyoe nyoe jeuet keu peungaroh. Sehingga terkadang han teungeut teumalam gara-gara nyan. Malah tiap sanak ada dia putra ipeugah bunoe. Oh lheueh tadeungoe peue nyang ipeugah meuhana teuteungeut teuh. Padahai tangkira hana teutanyong kok mangat teungeut teuh. Ya meunan. Maka ikhlas seseorang itu berbeda martabatnya. Meunyoe ureueng nyan ureueng nyang abrar, penghabisan derajat ikhlas gobnyan, amalan gobnyan nyoe seulamat daripada ria nyang nyata dan ria nyang teusom. Dan watèe geupeubuet lé gobnyan saboh amalan, talaban lima wa'adallahu ta'ala. Ketika geuamal ibadah gobnyan geutuntut lam até gobnyan beumeurumpok keuh peue nyang geujanji lé Allah kepada ureueng-ureueng nyang ikhlas, yaitu karena Allah geumeujanji bahwa geubri pahala. Gobnyan ingin geuthat-that ngon amal ibadah nyang meumeurumpok pahala-pahala atau balasan, wa husnul ma'ab, dan teumpat woe nyang gèt singoh akhé akibah balasan daripada amal ibadat nyang peubuet. Até keunan nyang meuhadap. Wa huwa wa harban amma au'ada bihil, beserta gobnyan watèe geupeubuet amal ibadat nyang keusah. Tujuan gobnyan ingin meurumpok pahala nyang geujanji lé Allah dan ingin geuplueng meunyoe jeuet beubèk keunong gobnyan. Watèe geubuet amal ibadat nyan, geuplueng beubèk keunong, geuharab-harab beubèk keunong gobnyan dalam keulompok ureueng nyang geucela lé Allah, yaitu ureueng nyang geucela lé Allah lam keubah ibadat. Nyoe payah peubuet amal ibadat, bèk roh lôn dalam golongan ureueng nyang geucela lé Allah Subhanahu wa Taala. Yaitu berupa keunong azeub nyang peudeh, wa su'il hisab, singoh brôk watèe geupeuriksa uroe dudoe. Nyoe keunyoe eunteuk makna watèe takheun lam ayat, "Iyyaka na'budu. Akan Engkau, ya Allah, aku sembah. Artinya, la na'budu illa iyyak. Artinya, aku tidak beribadat kecuali hanya untukmu. Wa la nusyriku fi ibadatina ghairaka. Dan kami tidaklah mempersekutukan dalam amal ibadat kami sesuatu selainmu, ya Allah. Jadi, ka keuh. Jadi, gobnyan geupeuteubiet makhluk dari pandangan geuh dalam amalan geuh, dalam amalan geuh. Teutapi, ureuëng abrar nyoe, gobnyan mantong geukalon buet droe geuh, bahwa buet taat bunoe hase na roh gobnyan. Watée geupeubuet buet taat bunoe, mantong geunisbah, mantong geubangsa buet taat, buet saleh bunoe, buet droe geuh. Mantong teuingat geuh na roh droe geuh inan, na roh iktisab droe geuh, na roh ikhtiar gobnyan bak peuhase buet saat nyoe. Nyoe ureuëng abrar. Amma man kana minhum minal muqarrabin, adapun deurajat ikhlas lam leumboi dua, nyoe adalah keikhlasan ureuëng nyang muqarrabin. Nyoe laén lom gobnyan. Dari sisi yang pertama, sama ngon atra bunoe. Tetapi faqad jawaza, ka geulewati gobnyan. Ka lé ét bunoe penghabisan jih. Kiban, geulewati gobnyan, trok bak tingkat hana lé deuh geu-eu droe geuh. Buet taat nyang hase bunoe, keinginan nyang jroh lam buet gét bunoe, hana lé geujak nisbah, hana lé geujak bangsa, hana lé geuyakin, hana lé meumandang bahwa nyan na roh gobnyan. Hana lé lam jiwa gobnyan, hana lé pandangan keupada na roh gobnyan. Kiban cit geukalon, innama huwa fi syuhudil infirahil haqqi ta'ala bitaharrikihi wa taskinihi. Geukalon lé gobnyan watée grak geupeugrak lôn lé Allah, watée teutab geupeuteutab lôn lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keunan deuh geungieng gobnyan. Hana lé deuh geungieng, grak dan teutab na seubab, na ikhtiar, na iktisab gobnyan bunoe. Gobnyan hana lé geukalon. Wala haula wala quwata. Ka geuyakin gobnyan trok bak tingkat hana keukuatan peuhase saboh taat dan hana saboh keukuatan tarék droe daripada maksiat, melainkan mandum nyan milék Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe untuk geukheun siddiq. Makam ureuëng siddiq. Ya, ketika tengok doa kena. Alladzi an'amta 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasy-syuhada'i was-shalihin. Nyan siddiq paih yub Nabi duek. Alladzi an'amta 'alaihim, ureuëng nyang droe neubri nikmat keu ureuëng nyan, ya Allah, soe? Minan nabiyyin, para nabi rasul, u yub nyan, was-siddiqin, ureuëng-ureuëng siddiq. Ya, ureuëng-ureuëng siddiq nyang model-model meunan ikhlas geuh keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nyoe keuh eunteuk nyang geupeunama deungon makam wa iyyaka nasta'in. Meunyoe ata surah lumboi sa bunoe, nyan makam iyyaka na'budu nyan gobnyan. Nyoe surah lumboi dua ka geulewati batasan bunoe, ka trok bak tingkat wa iyyaka nasta'in. Artinya, la nasta'inu illa bika. Kami tidak minta tolong kecuali dengan Engkau. La bi anfusina, bukan dengan diri kami. Jadi, gobnyan geulakée tulông ngon Allah, kon ngon droe geuh. Wa haulana wa quwwatana, kon ngon keukuatan kamoe. Jadi, yang pertama, keikhlasan yang pertama, fa amalul awal huwa amal lillah. Amalan tingkat lumboi sa bunoe, amal lillahi ta'ala. Amalan lumboi dua, amalan billahi ta'ala. Jadi, niet seumayang nyan, kadang-kadang takheun, "Usalli fardha subhi rak'ataini lillahi ta'ala." Nyan ka cocok geutanyoe. Dapat itu lillahi tabuet. Karena Allah. Nyang saboh macam tu, billahi ta'ala. Nyan jeuet keu lam bu, tapi bék tanyoe. Kheun jeuet tapi bék tanyoe. Hai nyoe takheun jeuet sulet. Sama lagée takheun kheun nazam keunan. Ma fi qalbi ghairullah. Nyan pun takheun. Hana lam até lôn seulaén Allah. Nyan takheun. Man kon-kon nyan. Kalimat nyan beutôi. Nyang takheun nyan kon. Putra kon. Hana lam até lôn seulaén Allah. Dumpeue na lam até teuh. Na peurumoh, na aneuk miet, na pangkat, na beurayeuk droe teuh. Na péng, na donya, putra nyang seulaén Allah tan. Ma fil qalbi ghairullah. Hana lam até lôn seulaén Allah. Ban. Kheun nyan jeuet. Kheun nyan jeuet, kon hana jeuet, jeuet. Cuma hi sulet ureuëng kheun, meunyoe tanyoe tukang kheun, nyang mana maksud jih? Jak peugah hai tanyoe berarti billahi ta'ala, lôn meuamal ibadat ngon Allah Ta'ala, kon lé lillahi ta'ala, nyan meunyoe tanyoe ureuëng jih kon. Jadi peubuet jih jeuet, tapi tanyoe sagai nyang kon. Maka jamaah rahimakumullah, keikhlasan nyoe adalah merupakan laksana nyawöng bagi tiep-tiep sesuatu. Jadi apabila hana keikhlasan di dalamnya, kon tujuan jih untuk mencari pahala, kon tujuan jih untuk lari daripada siksaan Allah, ya, maka enteuk nyoe amal ibadat tanyoe laksana patong atau laksana gamba nyang hana nyawöng, hana nilai. Makajih na ayat lam Quran surat Taha, "Wa aqimis salata li dzikri." Peudong lé gata seumayang atau tunaikan lé gata seumayang. Jadi watée geukheun aqimis salah atau aqimus salah, pakon geukheun peudong lé? Jadi geupeugah lam tafsir makna peudong, aqimus salah, u'tu biha. Peudatang olehmu, artinya kerjakan olehmu dengannya solat. Istifaan bi arkaniha, beulengkap ngon rukun, wa bi syurutiha, beuseb syarat-syarat, wa bi adabiha, ngon adab-adab. Nyang geukheun peudong seumayang. Nyang geukheun peudong seumayang, peubuet seumayang beuseb rukun, beuseb syarat, beuna adab. Nyang geukheun peudong seumayang. Seumayang na syarat han seb, nyan kon peudong seumayang. Kapan-kapan geukheun aqimus shalah, dirikan salat, meumakna kerjakanlah salat, beulengkap ngon rukun, beuna ngon syarat, dan beuseb ngon adab-adab di dalamnya. Nyoe makna jih. Kheun Allah Ta'ala lam ayat, "Aqimis salata li dzikri," dirikan olehmu salat, artinya kerjakan beuna rukun, beuna adab, beuna syarat, nyang hikmat seumayang nyan meunoe li dzikri, beuingat gata keu lôn lam seumayang nyan. Termasuk beuna kekhusyukan, beutujuan seumayang untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka martabat keikhlasan nyoe na lhée meunoe meunyoe takira secara tafsil. Maka na model tingkat ikhlas nyang paling manyang meunoe. Lagée contoh keikhlasan Rabi'ah Al-Adawiyah nyang dipeugah lam kitab Tuhfatul Habib ala Syarhil Khatib karangan Syekh Sulaiman Al-Bujarmi. Kiban dipeugah inan? Lé Rabi'ah Al-Adawiyah watée geuibadat, peue dipeugah? "La li tama'an, la li tama'in fi jannatika." Lôn ibadat keu Droeneuh ya Allah. Lôn seumayang, lôn ibadat. Kon kareuna lôn keuneuk galak keutamong syeuruga Droeneuh, kon. "Wala khaufan min narika," kon gara-gara lôn takot keu nuraka Droeneuh. Peue cit? Kareuna lôn cinta lôn keu Droeneuh. Nyang meunan keikhlasan peureté-peureté ulôn tapeugah bunoe, Rabi'ah Al-Adawiyah. Geutanyoe bék meunan takheun. Takheun jeuet lagée surah bunoe, tapi tanyoe kon deurajat nyan. Jadi di ureuëng-ureuëng tingkat tapeugah tanyoe, teukeudi hana geubi pahala geuseumayang, geuseumayang cit. Teukeudi hana geupasoe syeuruga gara-gara seumayang, geuseumayang cit. Teukeudi hana geupeuwajéb seumayang nyan, geuseumayang cit. Pakon? Kareuna gobnyan ka cinta keu Allah. Nyang geuteupeue bahwa salah saboh jalan untuk mangat peulahé cinta keu Allah, nyang keuh ngon seumayang. Ya, meunan. Jadi, adapun tingkat nyang keudua bunoe, peubuet amal ibadat kareuna lé geutanyoe menginginkan pahala. Ha, menginginkan pahala dan lari daripada siksa Allah Subhanahu wa Taala. Adapun nyang keulhée, geutanyoe ingin mencari keselamatan di donya nyoe dengan amal ibadat nyoe, supaya bék tercela, contoh, bék sampai brok nan teuh. Karena pakon ureuëng nyang hana ibadat teuh geucela. Geucela, termasuk trok bak tingkat ureuëng nyang tinggai seumayang kan geuboh nan pasék. Mangat bék pasék lôn, lôn seumayang. Nyan ka ikhlas ureuëng, tapi ikhlas paling ubit na. Apabila iteubiet salah saboh daripada lhée boh nyoe, nyoe barô geukheun ria. Jadi, bék barangkaho taponis gob deungon ria. Ha, bék barangkaho taponis gob deungon ria, karena tingkatan keikhlasan nyoe na lhée boh. Maka yang terakhir yang ingin ulôn sampaikan bahwa bak saboh uroe meurumpoklah Ibnu Mas'ud dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lôn ulang. Jadi, bak saboh uroe meurumpok salah sidroe sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, watée kutika meurumpok ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neukheun lé para sahabat, "Ya Rasulullah, neupeugah bak lôn saboh naseuhat nyang teuingat lôn sabe-sabe." Ya. Neupeugah bak lôn, "Ya Rasulullah, akan saboh naseuhat nyang teuingat lôn sabe-sabe." Sehingga keujadian nyoe teujadi bak saboh kutika, lôn ulang, daripada Mu'adz, geutuléh lam Sirajut Talibin, juzuk nyang keudua, halaman 437. Jadi, diriwayatkan daripada Ibnul Mubarak, Abdullah bin Mubarak, beliau bercerita tentang Khalid bin Ma'dan. Jadi, Khalid bin Ma'dan bak saboh uroe geukheun bak Mu'adz, Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal nyoe sahabat Nabi, ureuëng Yahudi sajan Nabi. Bak saboh uroe, Khalid bin Ma'dan nyoe meurumpok ngon Mu'adz. Geukheun lé Khalid bin Ma'dan bak Mu'adz. Peue geukheun? "Haddatsani hadisan sami'tahu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Hai Mu'adz, ci neubi keu lôn saboh hadis nyang droeneuh neudeungoe langsong Nabi peugah. Ci neuceurita bak lôn saboh hadis nyang neudeungoe langsong lé droeneuh, hai Mu'adz, dari Nabi. "Wa hafadztahu wa dzakartahu." Nyang hadis nyan cukôp meukeunong bak até droeneuh. Berarti geuteupeue lé Khalid bin Ma'dan bahwa Mu'adz nyoe geudeungoe haba Nabi kon sipue, lheueh pue. Teutapi nyang geulakée lé Khalid bin Ma'dan, bahasa geutanyoe meunoe, neupeugah bak lôn saboh hadis Nabi nyang neudeungoe langsong, neuhafai dari Nabi, nyang teuingat neuh sabe-sabe di antara seukian le haba-haba Nabi laén nyang paleng brat teukeusan bak droeneuh toh. Ya, geukheun lé Khalid bin Ma'dan. Maka kheun Mu'adz, "Na'am, baik." Watée kutika lheueh geukheun nyan, summa baka buka'an tawila. Lheueh geukheun ka göt, jeuet, jeuet, meunyoe meunan lôn ceurita jinoe geupeugah. Geukheun bak Khalid bin Ma'dan. Lheueh geukheun nyan ka geuceurita lé Mu'adz bin Jabal pucit, menangis dia begitu lama. Geuklik geumoe lé. Ha, jadi geumoe lé. Lheueh geumoe, summa qala, oh lheueh geumoe, lheueh geuklik, baru geukheun, "Ishtaqahu ila Rasulillah." Gara-gara na tanyong nyan, rindu lôn-lôn keu Rasulullah. Karena gobnyan ureuëng udeb sajan Rasulullah. Rindu lôn-lôn keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gara-gara nyan. Wa ila liqa'ih. Dan cukôp heuek até lôn meunyoe jeuet meurumpok lôn ngon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa qala. Kemudian baru geuceurita lé Mu'adz bin Jabal bunoe kepada Khalid bin Ma'dan bunoe. Peue geukheun, "Hai Khalid bin Ma'dan, baina ana inda Rasulillah, bak saboh uroe sedang-sedang lôn bersama Rasulullah. Watée nyan lôn ék saboh keundaraan, Nabi geuék saboh keundaraan." Artinya geuék saboh keureta onta Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Wa ardafani khalfahu," ilikot Nabi lôn. Nabi ikeue lôn ilikot, watée nyan kamoe sama-sama teungoh ék keundaraan. Summa sirna, maka kami berjalan, lôn sajan Nabi lôn jak ék keundaraan. Fawaqa'a basarahu ila sama, tiba-tiba Nabi geukalon keu langét. Summa qala, kemudian Nabi neukheun. Peue neukheun Nabi, "Alhamdulillahilladzi yaqdi fi khalqihi ma yasha." Segala puji bagi Allah yang telah ngeukehendaki lé Allah bak makhluk neuh peue nyang Allah keuheundaki. "Ya Mu'adz, wahai Mu'adz," geukheun lé Nabi. Maka Mu'adz menjawab, "Labbaika ya sayyidal mursalin, na lôn nyoe pat, wahai pangulée Rasul." "Ahadditsuka bihaditsin?" Droeneuh na galak lôn, na galak neuh, na peureulée droeneuh, jinoe lôn peugah bak droeneuh saboh haba. Saboh khabar, "In anta hafiztahu nafa'aka." Meunyoe na phai haba lôn nyoe sikrek, neujaga beugöt, neumamai beugöt, seulamat neuh. "Wa in dhayya'tahu," sebaliknya, meunyoe hana neujaga beugöt, neupeusia-sia, "inqata'at hujjataka indallah," niscaya singoh hana alasan, hana hujjah droen dikeue Allah Subhanahu wa Taala. Maka mulai Nabi geuceurita. Peue teuma neupeugah lé Nabi, "Ya Mu'adz, innallaha tabaraka wa ta'ala," sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala neupeugöt peuet boh keurajeuen sigohlom neupeugöt langét bumoe. Dan untuk tiep-tiep langét na malaikat. Juga neupeugöt pintoe-pintoe tukang jaga. Tukang geujaga pintoe-pintoe nyang geujaga lé malaikat. Dan bak tiep-tiep pintoe nyan na pintoe-pintoe lom na malaikat. Geujaga di ateueh ukoran pintoe-pintoe nyan maséng-maséng. Maka dari pintoe-pintoe nyan kheueh untuk geuék malaikat tukang jaga amalan hamba. Itu na malaikat sajan teuh 20 uroe siuroe simalam. Dari suboh keu asa 10. Dari asa keu suboh 10. Nyang meusapat watée seumayang suboh. Jadi watée seumayang suboh na 20 malaikat hafazah tukang peulihara tanyoe meusapat bak seumayang suboh. Nyan geuék 10 tron 10. Geulewati pintoe-pintoe langét nyang geujaga lé malaikat bunoe. Geubah seumayang, geubah puasa, geubah rateb. Hana meuteupeue-teupeue. Amalan-amalan nyang tapeubuet lé geutanyoe hamba geubah meulewati amalan nyang taba lé geutanyoe nyan bunoe. Nur wa syu'a kasyamsi, meucahaya-cahaya. Seumayang tanyoe, meurateb tanyoe, puasa tanyoe meucahaya-cahaya. Watée ka trok bak langét nyang keusa, ya Muaz, ban trok keunan, malaikat nyang ba nyan pih ka seunang. Dan malaikat nyang jaga langét nyan pih ka geukira nyoe amalan gét, nyoe gleh amalan nyoe. Jeuet peuék ureuëng langét. Tiba-tiba watée ka trok bak babah pintoe, geukheun lé malaikat. Geukheun lé malaikat, "Idribu bihadzal a'mal wajha sahibi." Hai, cok amalan peutreun, bék ba keunoe kheun. Amalan nyan bék peuék keunoe kheun. "Ana sahibul ghibah." Bék peuék amalan nyang keunoe. Pakon? Nyan amalan tukang meungumpat. Hana jeuet ék keunoe langét kheun. Geuyue tiek u yup. Geupike lé malaikat tukang ba, kareuna ka teubiet cahya ka gét. Sehingga ka seunang geucok ba. Ban trok keudeh watée nyan bék keunoe kheun. Cok amalan nyan rhom bak muka tukang peulaku. Pakon? Lôn malaikat penjaga langét nyoe geuyue peulihara lé Allah. Bék sampai jiék saboh amalan ureuëng peubuet seudang jih uroe-uroe buet jih meungumpat. Maka geucok geubah. Maka geukheun lé malaikat, "Fa amarani Rabbi alla ada'a amalan." Geuyue lé Allah Taala bék sampai ék batah nyoe, bék lewat lé watée amalan ureuëng-ureuëng nyang meungumpat. Kemudian ék lom, geuba amalan nyang saleh lé malaikat tukang ba ka geukira amalan nyang gleh. Hingga trok bak langét keudua geukheun lé malaikat, "Qifu." Dong geukheun. Cok amalan nyoe bah, peuduek bak wajah po. Pakon? Kareuna watée ma-mai jih na tujuan donya lam amalan tanyoe. Hana jeuet ék watée. Sehingga dari setiap pintoe-pintoe, pintoe-pintoe amalan nyoe geupeuriksa kepada Nabi. Sehingga akhirnya setiap amalan nyang taba lé geutanyoe meunoe mandum na geupeuriksa. Terkadang hana tujuan donya, na teukaboh. Hana teukaboh, na hasad, na saja peue nyang menjadi tolak ukur pemeriksaan hingga amalan trok keudeh watée. Sehingga lé Muaz bin Jabal watée neudeungoe nyan meurasa, meunyoe nyoe ban geupeuriksa amalan untuk trok u langét, kiban cara teuma seulamat teuh. Seulamat bak pintoe sa, hana seulamat bak pintoe dua. Hingga akhirnya Muaz bin Jabal pun lheueh geudeungoe nyan geukheun bak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peue neukheun, "Ya Rasulullah, meunyoe lagée nyoe, meunyoe lagée nyoe cara, ya Rasulullah." Kemudian Muaz bin Jabal teudeungoe lheueh geupeugah nyan bunoe geuklik. Kemudian geukheun, "Kaifan najah mimma zakarta?" Meunyoe meunan brat geupeuriksa amalan, kiban cara tapeuseulamat droe teuh bék lagée nyan, ya Rasulullah? Geutanyong lé Muaz bin Jabal, "Meunyoe meunan neuceurita droen tiep pintoe langét na saja masalah, ya Rasulullah, sang ka bahi brat teuh. Kiban cara kok bisa seulamat teuh?" Geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muaz, iqtadi nabiyyaka fil yaqin." Taikot Nabi gata dalam hal keuyakinan. Geukheun lé Muaz, "Anta Rasulullah, droeneuh Rasulullah." Ana Muaz bin Jabal, inyoe droeneuh neupeugah nyoe. Meunyoe droeneuh nyoe neupeugah meunan Nabi, droeneuh ka ureuëng geupeulihara dari dosa lé Allah. Ma ilôn? Droeneuh ka nyoe ka geupeulihara lahé batén ilôn. Lahé sagai gét, batén pat ilôn jaga teuma ilôn, ya Rasulullah. Kaifa li bin najah wal khalas? Kiban cara beuseulamat, beuikhlas lôn bék na atra bunoe? Ya Muaz. Hai Muaz, meunoe cara. In kana fi amalika taksir. Meunyoe watée talhôh-lhôh droe teuh, watée tangieng droe teuh, watée talhôh droe teuh, kira-kira gata taksir adalah ureuëng nyang kureueng lam amal ibadat, na nyang kureueng béreh lam amal ibadat, faqta' lisanaka anil waqi'ah finnas. Nyan cara mangat seulamat, tahanlah lisanmu dari berkata sesuatu kekurangan dalam amal ibadat orang. Meunoe cara mantong bék hé that pike. Droeneuh kira-kira bak neupike-pike amalan droeneuh na kureueng? Amal ibadat, seumayang, keikhlasan baca seumayang, baca Quran na kureueng? Nah, meunoe cara. Watée neueu kureueng gét bék neupeugah, neupeusibuk ju ngon droe ata droeneuh ka béreh. Ya, neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ungkapan-ungkapan lafaz lagèe meunoe hana peunafi kepada amar ma'ruf nahi mungkar. Nabi sallallahu alaihi wasallam, jih perintah laén. Bèk enteuk na ureueng deuh pungo-pungo i luwa roh hana neupeugah lé, awak ka neupike peuseulamat droe tu. Ya meunan, ka na ureueng-ureueng mabök inan sampai hana neupeugah lé lôn peuseulamat droe tu. Nyan mupok ngon nilai-nilai syariat. Bèk salah-salah enteuk. Kemudian, "Wa an ikhwanika min hamalatil Quran." Dan nyang leubeh-leubeh lom meunyoe jeuet, tahanlah lisan engkau daripada saudaramu yang membawa Al-Quran khusus. Keupeue? Maka, "Wala yaruddaka minal waqi'ah fi nas ma ta'lamuhu min aibi nafsik." Maka meunyoe jeuet cara jih, berbimbanglah engkau, peusibuklah diri engkau dengan melihat aib-aib dirimu, dan janganlah engkau mengangkat atau menyucikan dirimu dengan mencela saudaramu, dan janganlah engkau mengangkat dirimu dengan jalan merendahkan saudaramu. Ya. Dan jangan sekali-kali engkau melihat dengan amalan engkau ketika engkau ingin beramal supaya engkau dikenal orang. Ya, jadi hakikat jih meunyoe jeuet sebetulnya, meunyoe jeuet. Meunyoe kon na nilai-nilai syiar bak tajak, meunyoe jeuet bèk meuduri peuligoe. Ka ulama-ulama terdahulu, ulama-ulama sufi nyan, gobnyan hana galak keumasyhuran. Cuma uroe nyoe meunyoe hana keumasyhuran, hana teutu'oh jak. Contoh meunoe, lôn boh contoh. Di kota-kota besar, untuk mangat jeuet tatamong lam meuseujid tajak sampaikan beuet, nyan beuna titel meunyoe jinoe. Padahai titel hana peureulèe, karena ukuran carông hana carông kon bak titel. Toh bukti lôn peugah kon bak titel. Bukti jih kan hana tajak sikula SMP jeuet tabloe paket B, hana SMA na paket C. Kemudian model jeuet jak kuliah 3 minggu dua goe, 2 thon ka abéh. Nyan bukti titel nyan jeuet bloe. Teutapi mutu muatan ileumèe nyang taba na sama ngon titel kon gohlom teuh. Teutapi na saat dan masa memang titel beuna. Padahai kon saboh ukuran nyan. Adak brat that carông lé geutanyoe, tapi na watèe na saat han jeuet tajak meunyoe hana titel. Meunyoe meunan tapeugah, berarti na titel jeuet keu saboh wasilah, saboh sarana, saboh media mangat jeuet sampai keubeunaran. Meunyoe meunan, titel peureulèe keupeue? Saboh peurangkat deungon sampaikan keubeunaran. Adak hayeu that geutanyoe pih hana ibi tamong teuh keunan. Padahai inan teukadang na nyang peureulèe taluruskan. Teutapi han akan bisa taluruskan meunyoe hana keundraan trok keunan. Keundraan keunan meunan titel. Meunyoe meunan ka trok masa, mita titel mangat trok keunan. Meunan cit keumasyhuran. Meunyoe jeuet geutanyoe bèk ituri lé gob, nyang paih jih bèk ituri lé gob. Karena kapan-kapan tanyoe ka ituri lé gob, enteuk ka timoh embong tanyoe. Memang lagèe meunan jih, beurangkasoe. Teutapi di saat hana ituri lé gob, hana teu'oh sampai keubeunaran. Maka bak watèe nyan, mita keumasyhuran untuk tujuan ituri lé gob mangat tujuan menyampaikan keubeunaran, nyan bak watèe nyan berarti ka geupeumeu'ah mita keumasyhuran. Ya, lagèe meunan. Nyoe keuh nyoe ureueng syik lôn jamaah rahimakumullah. Intinya, setiap amal ibadat nyoe nyang paleng geupokokkan adalah keikhlasan. Tinggai lagi tanyoe kiban cara tabina tujuan dalam beramal ibadat. Beugöt, kapan-kapan troh bisikan nyang hana göt lam até tujuan-tujuan nyang laén, lakèe amphon bak Allah Subhanahu Wa Taala. Hana pakon meunoe. Meunyoe tingkat geutanyoe nyoe, jadi lam até geutanyoe nyoe na nam boh bisikan. Jadi fi'lul qulub lam até tanyoe nyoe na nam boh. Ada kalanya, jadi lôn na sering-sering itanyong lé ureueng meunoe. Mubèk lé Teungku sigoe-goe kan teusireh lam até teuh nyang kon-kon keupada Allah nyan na murtad teuh. Macam bisa Allah meunoe, Allah meudeh. Teukadang watèe tapeubuet barang kapeue kan, gagal atau na sesuatu nyang tainginkan hana trok sigoe-goe, lagèe-lagèe beungèh teukeusang keu Allah. Bisikan-bisikan lam até lagèe meunan, na murtad geutanyoe. Hai dia lé ureueng. Beuneuteupeu bahwa bisikan lam até tanyoe neupeugah lam kitab Al-Asybah wan Nadhair na nam macam. Hana mandum jeuet keu masalah, hana mandum hana jeuet keu masalah. Maka na nyang geupeunama khatar. Khatar, goresan, isa. Isa. Tingkat geutanyoe nyoe, hana payah tajak meulakèe kiban cara bèk isa han brok lam até teuh. Jadi bèk geutanyoe berkeinginan nyoe kiban cara bèk isa brok lam até. Keu isa pasti. Nyang peunteng mantong meunyoe ingin seulamat, watèe isa brok, bah meunan keudeh bèk tapeureumeun, bèk tatasbih. Bék tadrop, taiktikeuet, tapasoe, takubah keu azam, keu cita-cita nyang kuat lam baten. Bék. Bah beu lewat-lewat inan keudroe, bah sah-sah inan keudroe. Bék tapeureumeun, nyan ka göt. Jadi bék sampai dia, "Ya Allah, neubi bék na goresan-goresan brok lam até lôn." Nyan kon geutanyoe mah. Geutanyoe manusia biasa ka pasti goresan brok sabe na. Goresan ria, goresan ujub, goresan takabur. Tapi goresan nyan bék tadrop ngon até, tapeuduek keu azam, tapeugöt, tatasmim, takubah, tapeuom lam até. Nyan baru jeuet keu masalah. Seukadar lalu lalang lewat, bah lewat keudeh. Tingkat geutanyoe nyan ka göt. Meunan cit bisikan-bisikan nyang brok teuhadap Allah Taala. Seulama masa hana lom jeuet keu keuyakinan deuh, seukadar lewat-lewat, bah lewat keudeh. Asai bék tadrop, tapeugöt keu satu keuyakinan. Nyoe keunyoe jamaah beuh rahimakumullah. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala geubri geutanyoe, karena ikhlas hana ikhlas geutanyoe nyoe, khusyuk hana khusyuk geutanyoe nyoe, ridha hana ridha geutanyoe nyoe, kon keudroe. Maka geupeugah lagée ta laén nyang terakhir, khusyuk nyang ék tapeuhasé lam seumayang, ikhlas nyang ék tapeuhasé lam ibadat adalah merupakan hadiah Allah keu geutanyoe. Beudôh teuh seumayang khusyuk, teuh di rakaat phon sampai teulheueh, teuingat teuh keu Allah teuh. Nyan peue ka hayeue geutanyoe? Peue ka hebat geutanyoe? Kon, peue cit? Geubri hadiah keunikmatan lé Allah lam até geutanyoe di donya kon. Ka geubri lé Allah keunikmatan ibadat. Sehingga Nabi geupeugah, "Hana keubahgiaan lam até lôn melainkan dua boh. Nyang keusa watée lôn éh ngon ma aneuk miet, nyang keudua watée lôn seumayang." Pakon? Karena lé Allah Taala ka geuplè lam até Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat dan ulama-ulama dan para-para arif billah, yaitu keubahgiaan di donya kon di level, yaitu melihat syurga donya peue? Ma'rifatullah. Ya, nyoe keunyoe makna kheun Allah eunteuk lam surah Rahman, "Waliman khafa maqama rabbih jannatan," lam surah Rahman. "Waliman khafa maqama rabbih jannatan," jannatan isim tasniah. Dan bagi ureuëng-ureuëng nyang ka trok bak makam, ka khauf kepada Tuhannya, ka takot kepada Tuhannya, jannatan, Allah beri syurga dua boh. Ai, yang pertama, syurga makrifat dan syuhud kalon Allah Taala ngon mata baten lam donya, dan singoh uroe dudoe tamong syurga dan ru'yatullah ngon mata ain, ainul basar. Semoga geutanyoe neubri lé Allah Taala keikhlasan dan kekhusyukan dalam beramal ibadat, sehingga amal ibadat yang tapeulaku na nilai dan harga di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana lam iktikad Ahli Sunnah wal Jamaah, hana wajéb Allah geubri pahala keu geutanyoe watée taamal ibadat, jeuet geubri jeuet han, karena buet kon buet geutanyoe, cit buet Allah, cuma geupeulahé sagai bak geutanyoe, mahal zuhur, teumpat geupeulahé buet Allah bak geutanyoe, teutapi geubri cit lé Allah Taala pahala geutanyoe, kon wajéb geubri, beugeubri han jeuet han, teutapi fadlan minallah, karunia Allah keu geutanyoe. Demikian dan sekian, terima kasih banyak atas segala perhatian. Lakée maaf atas segala kekurangan dan kejanggalan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.